Ini kalau gua hargain 3 juta dapet. Dapet itu. 3 juta. Cat lu aja cat tembok. Lewat Banyolan, gembira bersama-sama. Kalau bingung, jangan suka murung. Kalau susah, jangan gelisah. Lebih baik kita bergembira. Karena itu obat awet muda. Ngelaba, ayo kita ngelaba. Ngelaba. Anda hampir jadi. Lama banget ini ya. Ini ntar ini tahun depan saya jadi pengantin. Lukisan udah dibikin. Cuman ya kok jelek amat kuliah. Udah ketahuan sih istrinya yang mana, makanya bikin aja dulu saya. Weh. Wah. Udah ada pesanan dari tadi. Tolas-toles aja. Ini lukisan diri. Dirikunya. Dirikunya. Beda. Beda amat. Di situ halus, di sini kasar. Kalau namanya lukisan, orang miskin bisa jadi kaya. Nggak percaya lu? Contohnya misalkan tuh, yang naik lu tuh. Gua masih... Ini kalau gua hargain 3 juta dapet. Dapet itu. 3 juta. Cat lu aja cat tembok. Tapi kan cat. Cat Coba tembok. 3 juta. Kalau orang mikir, wah itu anak petani ya, bisa nyewa lukisan. Loh saya kalau lukisan diri, satu figura itu, kanvas, kalau cat air sama cat minyak. Cat air, cat minyak. Cat minyak. Minyak. Kalau minyak kecil, minyak itu udah paling banyak. Itu minimal 2 juta. Itu anak gembala aja bisa nyewa saya. Kalau gue sih nggak perlu yang gede-gede, yang penting begini tapi lancar. Nih contohnya, ini fungsinya banyak. Kalau dijadiin satu sama ini, jadi Tamiya. Tuh. Banyak. Serbaguna. Ini tuh, ini apa nih? Gayung. Gayung. Ini belum di make up, yang udah di make up itu tuh. Beda. Cuman apesnya 3 hari gua dagang baru laku centong doang atuh. Makanya sesuaikan dong dagang. Pak, aduh, ini dagang tradisional begini. Tapi top ya, lu kagak tahu ini banyak fungsinya. Handphone. Halo, halo, halo. Tuh. Ri. Di samping cempong bisa jadi kalau aki-aki yang beli buat. Ha. Persis pakai kain sarung, pakai kaos singlet. Ha. Kalau orang dagang harus jujur. Gue bilangin dia harus jujur. Nah ini lu kompor bekas dipakai lu jual lagi. Jujur Tapi dong. kan sumbunya gua copot. Gua sih pokoknya serbaguna ini nih buat melangsingkan pinggang nih. Ya lu kagak percaya. Makanya nonton TV media rame nih. Gua kasih contoh. Tuh dia. Tuh. Lu kagak percaya. Tapi kalau 3 bulan pakai ini belum langsing juga. Hantem pakai ini sebelah kiri. Lo kayak gue dong, buka usaha sekarang kita pengusaha kecil tapi buka usahanya banyak. Kayak saya lukisan juga. Iya. Pakaian juga. Iya. Salon juga. Kakak amat lu. Jangan kalah sama konglomerat dong. Satu orang banyak perusahaan, kita juga. Kalau lu ngarepin apa? Cuman sehari makan gope doang. Kalau gua, lukisan nggak laku, pakaian laku. Pakaian nggak laku, salon laku. Salon nggak laku, timbangan laku. Gue juga gampang. Hari ini bakyak nggak laku, ketel laku. Satu macam tapi serbaguna. Ketel kagak laku, kompor laku. Kompor kagak laku, meleduk. Kurang. Lu mau mesen ini? Ntar kalau usaha lu bangkrut ini aja pesen nih. Meter 500. Buat apa? Gantung aja. Enggak, kalau mau masalah gantung diri, gue pinjem ntar habis gue pakai gue kembaliin gitu ya. Ya lu udah tewas gimana mau ngembaliin? Lagian siapa yang mau? Enak aja lu. Udah dapet untung loh? Ya, baru laku lukisan, satu. Lu udah bayar uang keamanan? Oh iya keamanan ya. Lah sehari gope ya. Ah. Gua bayar berapa? Gope, salon gope, lukisan gope, timbangan gope 2000 sehari. Sekarang Bahaya. baru laku lukisan 250 perak. Ya. Lukisan kalah sama centong. Lukisan itu untuk anak ulang tahun, ucapan selamat ulang tahun. Oh, kayak gua dong. Kalau gua tuh nggak pakai bayar uang keamanan. Gua punya surat sakti. Kalau gua unjukin, ho, oh. Bebas lu. Iya, udah dateng nih keren, dek dek, gua unjukin. Ho, oh. 3 bulan tuh kan ngomong ho, oh aja. Lu dapat dari mana tuh surat? Hah? Dapat dari mana? Wah, rahasia. Makanya dong, mesti tahu. Cari informasi. Sebelum lu buka usaha lu ke dalam-dalam dulu. Oh, tuh, cari- jangan ke dalam sumur mati lu. Cari uang keamanan ya? Uang keamanan. Daripada dikejar-kejar capek-capek. Mas, telepon di mana, Mas ya? Oh, iya, ini, Pak. Tapi sebelum nelpon nimbang dulu, Pak. Enggak dong, saya mau nelpon masa harus nimbang dulu sih? Enggak harus, Pak. Ini usaha saya, Pak. Ya enggak, nelpon aja. Nimbang dulu. Pak, yang lebih bagus sebelum nelpon beli panci aja dulu. Loh, enggak, saya ini buru-buru nih. Ini maaf ya. Iya, iya. Ini bisa ke Amerika nggak nih? Ah, interlokal nggak bisa. Mas, mas, mau kemana? Ke Amerika. Amerika. Iya. Dileduk aja keder. Ini maaf nih, ini maaf ya. Saya celduk nggak biasa ya. Saya biasa Aussie. Oh. New Zealand. Kalau Aussie minumi. Enggak timbang dulu deh baru. Enggak nih. Cepet, nimbang cepet, telepon cepet. Jadi timbang lagi. Loh, nggak bisa. Bisa. Saya mau nelpon, saya nelpon dulu, saya nggak urusan ini. Harus nimbang dulu. Sambil telepon sambil nimbang. Ah, nimbang 3 menit 200. Tergantung telepon. Ini aturan dari mana, Mas? Saya dong. Ya nggak boleh. Lu pedagang serakah banget apa jadi borong? Nggak sekalian nih kolongnya pakai nih. Ini telepon kartu bukan? Mas? Ini telepon koin. Telepon koin. Waduh, saya nggak punya koin lagi. Saya ada. Boleh, boleh. telepon. Bayarin 1 koin 200. Kan biasanya 100 perak, Mas. Enggak, ini khusus 200. Apa aja dijualin lu? 200. Masa Allah. Kapan lu jadi orang? Sama nimbang 500 jadinya. Penglaris. Wah, gua kalah saing nih. Woi, kipas, woi. Kipas. Halo? Iya, hai. Hai. Ah, biasanya juga di kampung, woi, woi. Datang ya, ya, ya. Di salon Rosa. Ya, Rosa. Rosa teuing. Oke ya, tunggu ya. Yo, Ya, salon kan bahasa Sunda tuh Rosa artinya parah itu. Rosa. Mas, terima kasih Mas ya. Mau kemana? Hah? Lukis, lukis. Lukis. Enggak, saya janji sama cewek Ini saya. udah jadi nih. Not, nah banyak lu not. Woi, diem-diem lu, woi.